Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы Урыстәыла иаку аенергосистема аусеицуразы аиқәшаҳаҭра шьақәдырӷәӷәеит. Ԥынгәымза 3 рзы раԥхьаӡа акәны Аҟәа имҩаԥгахоит Урыстәылатәи агәыԥқәа злахәу КВН иреиҳаӡоу алига. Арҵаҩратә ҟазаратә школ асезон ҿыц аартра иазкыз ахәылԥаз иалахәын Урыстәылантәи арҵаҩцәа аҵараиурҭақәа реиҳабацәа Аҟәа ақалақь анапхгара. Имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара аилатәара. 2027 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет апроект аус адулара аҿҳәара шьақәырӷәӷәоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд абиуџьет аиҭакрақәа аларгалеит. Уи ишаҳәо ала, хырхарҭақәак ирыцу ахарџь шьҭыххоит. Иара убасгьы Урыстәыла иаку аенергосистема аусеицуразы аиқәшаҳаҭра аиҳабыра адгылеит. Ишьҭыхын егьырҭ азҵаарақәагьы. Шәахәаԥш анҵамҭа. Аиԥылара аартуа аԥыза-министр Владимир Делба иҳәеит, аиҳабыра реилазаара рҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа шеиуеиԥшым, дара зегьы инҭырҳәацааны ишазааҭгылара акәу, иарбан усзаалак ҭакԥхықәра дула ҳазнеироуп ҳәа азгәеиҭеит. 2027-тәи ашықәс азы ареспубликатә биуџьет апроект аус адулара аамҭа шьақәдырӷәӷәеит. Афинансқәа рминистр Саид Гәыбаз иколлегацәа ирзеиҭеиҳәеит атәыла афинанстә усшәҟәы аиқәыршәара ԥхынгәы 15-нӡа ишышьақәыргылатәу. Уи азы Аԥсны аекономика министр ҳтәыла асоциал-економикатә ҿиаразы азԥхьагәаҭақәа еиқәыршәаны аиҳабырахь инаишьҭроуп. Анаҩсоуп афинансқәа рминистр аҿы азԥхьагәаҭақәа инарықәыршәаны абиуџьет амҽхак аԥхьаӡара ианалаго, иара убасгьы ибиуџьеттәым афондқәагьы 2027 шықәсазтәи рбиуџьетқәа рпроект жьҭаара акынӡа ирыдыргалароуп. При подготовке проектировок бюджета на очередной финансовый год убедительно прошу вас, уважаемые коллеги, максимально внимательно отнестись к тем полномочиям, которые у вас есть, максимально внимательно отнестись к документам, которые были подписаны в текущем году, в предыдущие годы, которые могут за собой повлечь расходные обязательства государства, программы, проекты, планы мероприятий в сфере культуры, молодёжной политики, спорта. Там особенно обратите внимание, коллеги, на даты, юбилейные даты, когда у нас в следующем году, в какие месяца, чтобы будут проходить мероприятия общественно значимые, чтобы мы потом не прибегали к тому, что необходимо искать дополнительный источник финансирования. Соглашения, подписанные договоры, меморандумы, которые подписаны с нашими партнёрами, субъектами Российской Федерации, если из них вытекают обязательства, тоже о них не забывайте. Внимательно хочу, чтобы все отнеслись к повестке. Первые два вопроса, которые сегодня будут озвучены министром финансов, несут адресность практически для каждого члена правительства. В проекте установлены сроки, и я попросил бы от них не отступать, для того, чтобы их представлять в форме проекта закона на рассмотрение президента, ну и дальше, соответственно, на рассмотрение и утверждение в парламент. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы иахәаԥшны ирыдыркылеит Аԥсныҟа аҭагалареи аларҵәареи ззыруа атауарқәа ашәахтә шәара зқәымшәо рсиа. Гәыбаз иҳәеит, ари аӡбамҭа ишалнаршо аџьармыкьаҿы ауааԥсыра рхы иадырхәо социалтә ҵакы змоу атауарқәа рыхәԥса ашьҭымхра. Аԥыза-министр Владимир Делба иазгәеиҭеит азҿлымҳара шаҭатәу аҭыԥаны иаадрыхуа ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа. Мы выравниваем условия между производителями отдельных видов товаров, в данном случае сельхозпродукции и других продовольственных товаров, которые наши предприниматели производят здесь внутри. Вот это важный аспект, на который мы обратили внимание, поэтому и предложили более детально, предметно подойти к перечню. Небольшая часть была изъята, но, проанализировав со всеми заинтересованными ведомствами, установили, что то, что мы производим на территории Республики Абхазия, ну, в данном случае должно быть точно учтено в пользу местных производителей. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа 2016 шықәсазтәи рбиуџьет иахәаԥшны ирыдыркылеит. Апроект рыдигалеит афонд аиҳабы Дмитри Ҭарба. Аԥыза-министр Владимир Делба дазҵааит аветеранцәа ргәабзиара ашьақәыргыларазы аҳәаанырцә имцакәа Аԥсны агәабзиара аиҭашьақәыргыларазы иҟоу алшара рхы иадырхәо-иадмырхәо. Ҭарба иазгәеиҭеит Пицундеи Очамчыреи иҟоу агәабзиара ачаԥарҭақәа рахь ишдәықәырҵо, Аԥсны иалымҵкәа ҳветеранцәа ргәабзиара аиӷьтәра алшара ахьыҟоу акраҵанакуеит, афонд абиуџьет аԥарагьы аланагалоит, иҳәеит иара. Адемографиатә ҿиара апрограмма ала 12 ҭаацәара аԥара зоураны иҟаз, аха ианаамҭаз асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистррахь изымнеиз ирызшәахоит, уи азы аминистрцәа рыбжьы рҭиит. Асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Кама Аӡынба илҳәеит, урҭ аҭаацәарақәа зегьы рыхшара ргәамбзиара иахҟьаны ианаамҭаз дара рахь ишзымнеиз. Аԥыза-министр Владимир Делба иҳәеит, жәаҳәарада ус еиԥш иҟоу аҭаацәарақәа адгылара шрыҭалатәу. Иара убасгьы аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы Урыстәыла иаку аенергосистема аусеицуразы аиқәшаҳаҭра шьақәдырӷәӷәеит. Баҭал Мышәба иҳәеит, аиқәшаҳаҭра афымца нхамҩаҿ иараҿы ишыцхыраагӡо, аекономика афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны анапы зҵаҩыз адокумент ишырнаҭо алшара рколлегацәеи дареи рԥышәа аимдара инаваргыланы, ианаҭахха афымца лашара азҵаараҿы адгылара шыҟанаҵо атәы. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшны ирыдыркылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аделегациа Женева иҟоуп. Рхы аладырхәуеит Аахыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рзы изаамҭанытәиу аиҿцәажәарақәа. Аделегациа анапхгара аиҭоит аминистр Олег Барцыц. Уи аилазаараҿы иҟоуп аминистр ихаҭыԥуаҩ Одиссеи Бигәаа, аусбарҭа аусзуҩцәа Лаша Аҩӡба, Артур Гагулиа, Асҭанда Патараиа, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа аусзуҩ Кан Ҭаниа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Аҟәа иаатит ахәбатәи жәларбжьаратәи арҵаҩратә ҟазаратә школ. Уи еиднакылоит Аԥсни Урыстәылеи рырҵаҩцәа. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Сынтәа аҟазаратә школ рхы аладырхәуеит Самаратәи аобласти Тамбови рхаҭарнакцәа. Абар, хәышықәса инеиԥынкылан ашәқәа аанартуеит арҵаҩратә ҟазаратә школ. Ас еиԥш иҟоу ашкол арҵаҩцәа рзанааҭтә ҟазара аиӷьтәреи аԥышәа аимадареи ҳаамҭазтәи арҵаратә методқәа рдырреи рзы алшара ахьрымоу ҳҵаратә платформоуп. Асезон ҿыц аартра азгәаҭара иазкны аҳәынҭқарратә филармониаҿы аусмҩаԥгатә мҩаԥыргеит. Азал аҿы еизеит арҵаҩцәа, аҵараиурҭақәа рнапхгаҩцәа, иалахәын Аҟәа ақалақь анапхгара. Ахәбатәи аиубилеитә сезон алагара Аԥсны аҵара министрра ахьӡала алахәылацәа зегьы ирыдылныҳәалеит аҵара министр Хана Гәынԥҳа. Иара убас атәыла иаҭааз асасцәа ҭабуп ҳәа ралҳәеит, хәышықәса ирылагӡаны Аԥсны ашкол арҵаҩцәеи дареи аҩаӡара аҳаракырахь анагаразы русеицуразы. Арҵаҩы иус аҿы ари даара хра злоу усмҩаԥгатәуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит. Лассы-лассы зҽеиҭазкуа адунеи дақәшәароуп иахьа арҵаҩы. Арҭ ашықәсқәа зегьы ирылагӡаны, даара ҟазара ҳаракыла ирылшеит ҳарҵаҩцәа ари аус амҩаԥгара. Хаҭала сыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абри еиԥш иҟоу ашкол есышықәса аус адуланы еиҿызкаауа зегьы. Арҵаҩратә ҟазаратә школ ари аиубилеитә шықәсазы Самарантәи иааз арҵаҩцәа раԥхьаӡа акәны рхы аладырхәит. Я выражаю слова огромной признательности и благодарности организаторам уникального проекта за предоставление возможности принять в нём участие, за предоставление возможности поработать вместе с педагогами города Сухум. Несомненно, совместная работа с коллегами из города Сухум, с коллегами из российских городов откроет новые уникальные возможности профессионального сотрудничества и, несомненно, будет способствовать укреплению дружественных связей между нашими городами. Арҵаҩратә ҟазаратә школ есышықәса еиднакылоит Аԥсни Урыстәылеи рырҵаҩцәа. Урҭ русеицура, рдыррақәа реимдара, иаарту аурокқәа рымҩаԥгара иаанарԥшуеит алҵшәа. Дамеи Акшба, Алықьса Гәха, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәатәи ашықәс азы Гәылрыԥшь араион ашкол иалгеит 133-ҩык. Урҭ рахьтә хҩык хәба-хәба ҳәа иалгаз иреиуоуп. Аушьҭымҭацәа рзы аныҳәатә хәылԥазы еиҿкаан Маҷара акультура аҩнаҿы. Дара ирыҭан ашкол ишалгаз зыршаҳаҭуа аттестатқәа. Аныҳәатә программа хыркәшан асалиут ала. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Гладков Аԥснынтәи ахәыҷқәа Смоленск рыԥсы ахьыршьоз аҭыԥ даҭааит. Усҟан цҳаражәҳәаҩыс дшьақәырӷәӷәамызт, аха аполитика аетап ҿыц иҽазыҟаиҵон. Ахәыҷқәа драбадырит, драцәажәеит, акаҳуа агьама ибеит, аԥсуа музыка дазыӡырҩит. Алагер аҿы Гладков ицын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Ҭарашь Ҳагба, амчратә усбарҭақәа рассоциациа аиҳабы Баҭал Агрба. Атуристцәа ҿарацәа азҵаарақәа иқәрыԥсеит Гладков, иаргьы игәы иҵхоз аартны ирзеиҭеиҳәеит. Мне кажется, что в любой работе самым главным быть честным, и нужно любить свою родину, нужно уважать старших, нужно заботиться о детях, заниматься их воспитанием, заниматься здоровьем. И в любой стране, да, это главное. А дальше, я надеюсь, что уже в процессе работы мы вместе познакомимся и будем. Самое главное, что нужно решать проблемы, которые помогать друг другу. Я думаю, что здесь самое главное, что оно должно быть на уровне уважения и равноправия двух государств. И мы все нуждаемся в общении, и дети показывают пример, да, сегодня, общаясь. Урыстәылантәи Аԥсныҟа иаауа адәыӷба аԥхынтәи абилеҭқәа 80% инареиҳаны иҭиуп иахьатәи аамҭазы. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу адәыӷбақәа иреиуоуп Диоскуриа адәыӷба Москва Аҟәа, Санкт-Петербург Аҟәа. Иҳәатәуп, традициала ишаԥу еиԥш, жьҭаарамзазы Аԥсныҟа ишаауа атуристтә дәыӷба Риҵа. Аԥсны аихамҩа анапхгара аҳәара ҟанаҵоит, атуристтә аамҭа ааиаанӡа ауааԥсыра заанаҵы абилеҭқәа архәаларц. Уралтәи аҳаиртә цәаҳәақәа Домодедово аҟынтәи Аҟәаҟа аԥырра иалагоит ԥхынгәымза 1 инаркны, амҩа иқәхоит хсааҭки бжаки. Зыӡбахә ҳәоу аҳаирпланқәа ԥырлоит ахашеи ахәашеи амҽышеи рзы. Абри атәы аанацҳауеит РИА Новости. Ҭаҭарсҭан ацхыраарала азеиҭашьақәыргылара иаҿу Аҟәа адиоскураа рыԥшаҳәа ахәҭа официалла иаартхоит ԥхынгәымза 3 рзы. Ари аҽны амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥысраны иҟоуп аҭаҭарцәа рмилаҭтә ныҳәа Сабантуи. Афестиваль ахьӡ еиҭоугазар иаанагоит Акәаҭан афестиваль. Аныҳәатә программа еиуеиԥшым. Ҭаҭарсҭан, Башқырҭасҭан, Урыстәыла, егьырҭ арегионқәа рҟынтә 200-ҩык рҟынӡа артистцәа ықәгылоит. КВН асезон аатуеит асааҭ 20 рзы. Имҩаԥгахоит Ҭаҭарсҭантәи амилаҭтә қәԥара. Уаҟа аиааира згаз рҳәынҭқарра аҟынтәи ауасеи амашьына Лада Гранта иранашьахоит. Иара убас Бзыԥ аҳаблаҿы еиҿкаахоит аҭаҭар нхамҩа зныԥшуа ашҭа агәара. Иазгәаҭатәуп ари афестиваль шымҩаԥысуа Аҟәа ақалақь амш азгәаҭара аламҭалазы. Шәача иаатит Хьыбла Герзмаа лоператә ҟазарҭа. Иара мҩаԥыслоит ҩымчыбжь рыҩныҵҟа. Иалахәуп 12-ҩык. Урҭ рҵаҩцәас ирымоуп зыхьӡ наго Урыстәылантәи аҳәаанырцәтәи артистцәа. Аҟазарҭа хнаркәшоит Хьыбла Герзмааԥҳаи акамертә оркестр «Виртуозы Москвы» аконцерт. Иаарласны Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп КВН ахәмарра ду. Аҟәа сценак аҿы иқәгылоит еицырдыруа акоманда Аԥснытәи Нарҭааи Урыстәыла еизго акомандеи. Аӡбаҩцәа рколлегиа напхгара азиуеит актәи аканал адиректор Константин Ернст. Ҳкоманда ари амш азы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагоит, урҭ ихы рылаирхәт Алхас Бзардиа. Агәыԥ Аԥснытәи Нарҭаа еиднакыло ахәмарҩцәа ражәақәа рыла, акрааҵуан ас еиԥш иҟоу апроект ҳтәылаҟны амҩаԥгара ргәы иҭоуижьҭеи, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иалҵуамызт, иахьа дара ирымаз агәазыҳәара нагӡахеит. Еиҳау алига аҟны ҳаныхәмаруаз, ачемпионра анаҳгаз 2005-тәи ашықәс аан, убысҟангьы аилацәажәарақәа мҩаԥаҳгон дара ахадара, нас КВН ахадара рацәажәон абри абрахь Аԥсныҟа иааганы, нас иара ахаҭа проект «Голосящий Кевин» ҳәа иҟоуп, нас еиуеиԥшым апроектқәа, «Встреча выпускников» зҳәаз еиԥш, «Летний кубок». Изакәызаалакгьы акы иадамзаргьы абрахь иааганы абра имҩаԥаҳгарц азыҳәан абри аҩыза аилацәажәарақәа ҳгәы иҭакны иҳаман. Уажәшьҭа мызкы инацны иҵуеит ақәгылара ахьымҩаԥысуа асцена аиҿкаара иаҿуижьҭеи. 2000-ҩык инарзынаԥшуа ахәаԥшцәа рҭыԥ рыхиахоит. Аԥснытәи Нарҭаа ргәыԥ ражәақәа рыла, абжьааԥнеиԥш аҽазыҟаҵарақәа ирҿоуп. Ирылшо зегь ҟарҵоит аԥхьахә ҭыԥ аԥсахаразын. Ркоманда ахьӡ «Нарты из Абхазии» ахьӡуп, ҳара Аԥсны ахьӡ ҭыгаразы акәын ҳара ҳзыхәмаруаз ахаангьы, иахьатәи ахәмаррагьы хықәкыс иамоугьы убриоуп, Аԥсны аӡыргара, ауаа рыларҵәара. Аиԥылара Урыстәыла актәи аканал аҟны арбара ҟалоит. Ирацәаҩуп асасцәа КВН абзиабаҩцәа арҭ амшқәа рзы Аԥсныҟа иаахьоу, иҵегьы иаараны иҟоуп. Ну, аҳәара аҭахума, уаҟа ҳгәы ҳзырхьуа ыҟоуп, избанзар Масляков аиҳабы аб, дшыжәдыруа еиԥш, идунеи иԥсахит. Уи ҳәара аҭахума, ҳара ҳзы, КВН азыҳәан уи даараӡа ицәыӡуп. Егьирахьы иаадыруа КВН ахәмарыҩцәа иаӡәымкәа-ҩыџьамкәан иаараны иҟоуп Аԥсныҟа, ҳазцыхәмаруа акоманда. Иара ҳа ҳкоманда азыҳәангьы ихәмарраны иҟоу, иқәгылараны иҟоуп КВН ахәмарыҩцәа, Аԥсны иалҵыз, Аԥснытәи шьҭрала изҭахыз зегьы зымааит ҳа ҳзыҳәан. Даргьы иара ишыжәдыруа еиԥш, уажәы асцена аҟны арепетициа иаҿуп, ҳара иара арепетициа ҳаҿуп, нас абри аурыс иҳәашьа, нас рабочий процесс цоит. Аԥснытәи Нарҭаа ауааԥсыра ргәалаҟазаара ашьҭыхра иашьҭоу, аччара, ахәмарра, алафҳәара уажәшьҭа иҳараку аҩаӡара аҟынӡа инаганы аарԥшра зылшо, адунеи иачемпионхахьоу ари аус хказын, даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа ари амш иазыԥшуп. Ртәылаҟны иахьеиҿкаахаз амчра ӷәӷәа рнаҭеит. Ацхыраара ҳарҭоит аҿар ҳәара аҭахума, аха ашьагәыҭс иҟоу «Нарты из Абхазии» ауп, асценаҿы иқәгылоу, ихәмаруа «Нарты из Абхазии». Уаанӡа ишысҳәаз еиԥш, аӡәык-ҩыџьак абри Урыстәыла иҟоу КВН ахәмарыҩцәа, РУДН акоманда ан, нас уи зегьы асценаҿы ижәбараны шәыҟоуп. Уи егьимаӡаӡам, Арарат Кьышьан дҟалоит, нас Ендрю Нџьогәу. Аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп иааиԥмырҟьаӡакәа, иаҳҳәар ауеит уахгьы-ҽынгьы, иаадырԥшуа ацәырҵрақәа, иқәдыргыло алафқәа зегьы ҿыцны иҩуп. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аҩаша арашәара 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакылоит, ишәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леира алшоит, идыдуеит. Ҽынла 34, 30 градус ишоурахоит, уахынла 15, 20. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.